Usi mai alau whaafofonga o le whaapoponga fo ele nei o Tala Fou Mai Samoa. Awina sa mai mo oe e lau leiti o whalongolongo le Radio Samoa. Tasi 5 amo. Whatalofo no tātou o tunu o tātou mafuta i le. Tawalunga fo i o le ngā ruenga. Ia usi mai alau whaafonga. O whairo inga le tā ngā ruenga o whaamsinonga ma le whaafo ino ma tā utau whaamsinonga ma le mamalu o le tātou o tunu. E peona sa amata i sawa i les froile o mawai ma whaasolo mai ei upolu le vai o sunei. O se tasi o aia inga tā ua o lo toe whaamala mala mai. O le whainga leo sao whai. O whailo le ofisa siri o le mta ngā ruenga. O le awai masui o nuu po pule nuu i lea mafutanga ua whaamanino i ai ma le tā ua o lo lātou muri muri ta ia. O aia ingo le tūla fono ina ne ia a fiai se morianga. I le whaatumu ina leo pepo se suafa matai e fia le stala. Ai o le tangata ua whae e iei se suafa matai e le i awai le teimi o nofo. E whaasino tonu lava lea tūlanga i le whainga o lo mori mawina i nisi o whainga sao whai. O le inu e le tangata i sa moa le ava mo se tasi ua ave eise suafa matai. Ai o lea tangata o lo nofo i fafo e le i awai le whainga o matai po sao whai. O le sila maenga na whaalau i loa ma whaatala noa. O le tūlanga lea i le whaatinonga o sao whai. Ai mese ai le whaatinonga o tiutiri. O sui o nuu. Ia le sa tau mo pule nuu. I le tūlanga fo i lea mta upu lea ta tele le vai tauri ne. O le whaatino o sao whai. Ai le sauli tangata e ona ina le nofo. I le aso e whaatino ina le sao whai. Le ala uto e whaamanino le malo le atunu. Lalo atu la fono le whanumu sua whalua olu o. E te tau ona a wai le tangata. E ona ina le sao whai. I le aso, le taimi, ma le nofo anga e whaatino ina le sao whai. I nei Samoa. E leo toe talia ina le tūlanga fo i leo le ino e lesio le ipolis. E nofo ma le tangata i whafo e le whaina saune. O le mea moniala, so le tūlanga fono le tūlanga le naa. A whaila e whaatino le pule nuu le pepa sao whai. Ai le i a wai meltangata. Ie usori tūla fono le pule nuu. Le waila sa whamanino i suyo nuu ma le amalo le atu nuu. Le polokalame le na whaisala whai. E whai asi tu ngā o whasalanga a wharipui. E lea tai tolu tausanga ma le anga i lunga i el whasalanga o ia toi ngā sori ngā tūla fono. Ia maua iai fo i pule nuu. Ia wafia i tūlanga lea, tulei fo i nisi i whaasalanga i whalpui. Se whinangaro le ofisa siri o le pūlenga o mtanga ruenga o whaamasinonga ma le whaafoina ma tā uputau whaamasinonga le sunga papali i John Taima le langi a whene. O lo whanga solo sui suenga le vaenga o le tinei mū ma ngā ruenga la vea i teimi o whaarawela whaafo se i whaapeai ma leo leo. O lo tausa i di aida mafua anga tonu o se mū tele le pō le salulu. Na wha umati ai ni mea tō tino ma se fale. I te tonu le lotoa o lo i eile whare ainga o le sunrise i le anga i le i tonga fofua. O le ngā ruenga le au tinei mū na tau fi aile so solo atu o le afi nisi o pisi nisi tua oi o lo lata lata i le no fuanga na fie le malaia. Ai maise o le malu malu o le kale Sia Harvest Center. E tua oi lea no fuanga ma le whanua o lo i ei fale o le oloa si atoa le kompani o Amau. Na wha umatia fo i se malaia ni tausanga utua nai. Ma o lo iei pēa ia wa ainga i le teime nei. O le lua i leo whaawelawe tau mū o tūla i mai le taulanga ia pia i vai aso so. Lea e pēa na sa mori mawina le a fia le no fuanga, sa iei le whare tala vai o le Maria's Pharmacy i le vai aso na janei. O lea mū na mafua mai se wha le tonu tau waia e le tise. O lo tāpuni a pēa lea no fuanga, ai o le ofisa malanga o le company wa lele le Tala Fou Airways sa iai. O wha se ane nei se tasi o no fuanga i le taulanga, le ofisa tala tupe wha mamoli o le ink badge. Wa mataturi le wha salanga wha whale pui pui e ono tau sanga o se tamā wha se furu fitu tau sanga lona matua. Ina wa wha mao ni ona morianga, o le whaia leo se feso o ta inga wha urunga li ima se tene titi se furu rua tau sanga le matua, mai uai ina maa itanga le na afia maola ai se masanga tama. O le tene titi na whaia i aile soli tu la fono, o le tamatenia le tina i leisi ona to lua, aena whaatino le ngai o inga i le ua moria amata mai a meo le tausanga e lua o lua tasi, e o ia o ke topo le tausanga na so ai lua o lua lua. Na whato ai loa le wha le tonu ua tupu le tene titi, ina ua i loa e lo na whaia onga ua maa itanga, ma longo ai loa leo leo ma whaia le suenga, ma i oe ai le ua wha salaina.
O le tama ua tuli lana whaasalanga i le whale pui pui, e toa fitu lana whanau leisio na toa lua. O se tasio mata upu tau whaamasinonga na fiai se tēnei titi se furu lima tau sanga le matua, o se a whawhine o se tasio le whanau o se tama ua ono se furu iwa tau sanga le soifua. Ma ua nofo salai lea tama matua le teminei, i le se furu lima masina i le whale pui pui. Na ioe le ua nofo salai mori anga lo na whaia leo ni winga mātanga i le na afia. Ai o le tama whaas furu fitu tau sanga o whale pui pui le ono tau sanga. Na ioe i mori anga uma leo leo, i le aso na whaatu langa o le avala a wai mori mau. I le whaamasinonga maulunga lava le tātu o tenu, e tolu masina ua whaafale pui pui ai se tama i ta i lua se furu tolu tau sanga le matua, ina ua whaamao nia lona ioe ina o morianga, o lona to e seo ni se lenia le Western Union, ma le whale media Samoa, a o ngalue ai le la lao le whale meli po le postal i tua sivi savai. O le la leo le whale meli savai e le ngata na whaata wai whae longa tusi ma tau lima ina i fo i media la fo i fafo, a e sa iai ma le au nanga le Western Union, mo le tala ina leo tupe wha mamori mai fafo. E tolu wafe iwa se lau se furu lima ta lase se lenia lea company na fiai le soli tu la fono. Ai li mafe valu se lau fitu se furu tolu ta la le tupe le whale meri nto e sea. O le alfa ingo le tupe na fia le ngaio inga soli tu la fono e iwa afe fitu se lau valu se furu valu ta la. O le tama itai o fai te tiri te ifau o tineru, na amata le fua al whaam sinonga i sona wha salanga i le lua tau sanga. Ai na to e sea le lua sfutasi masina, ona i tu le lei e pe olona io ina leo mori anga leo, ma le titi ona tau sanga ua manatu le whaamsinonga i tu uava noa iai, ona o se tasi e televou, e mawhai ona to e a ina lona tangata e le soli tu la fono mua fito a tula iai, i luma o le whaamsinonga. O le iwa masina utua nai o whea ngaile i tu malo sanga nga tolu mani toa, i le loto i fale o fete na ingo manatu ma fina ngalo e mafua i le polo keti tasi le miliona ta la. O leo wata oto i lango tonu ni whaafati a ta mai sa luka ai le ngata i fale o le tu malo. Ma ua amata tali nei whaamanianga o le latu tasi le miliona, mai le polo keti o le ati na e manui o i tu malo e limas fu tasi o le atano. O le vai o sone ina fito a saini ai le vai ngā tupe se lau limas furu afe o le miliona ta la mua, mo sa nganga tolu. Whaalia le tamai tai min stau tupe leo le awha se e atu le masina fau e tau ave le vai o le mtanga luenga o tina ma tamai tai, a tina e o fio anga manga fiso tai o lo vai e le wha ngai o i o lea polo keti taua, le fio ngā muripola ana rosa ale mori o, sa wha atino se whairoa inga le mtanga luenga masui o le tu malo, matalia ai e sanga ngā tolu se tua lalo, e peo na amatai o na saini a latu vai ngā tupe o le miliona ta la mua. O sanga ngā tolu wao fiai le au va auta ma le au va atai, fa pere ma malu le tunu o alala i ale sa. Wa limas fu tolu nei tau sanga talu na fa mawina so tanga fa va malo sa mo ma le tunu o intia. Ma uia tau sanga i tele, o lo fe so swani ma yei le malo i le tele o ati na ese mo le manui o le tatu tunu. O se pa anga fo i e va la lata o tatu so tanga, e pe ona yei nisi o pis nisi le tunu o fa fo e ni tangata nu o intia, o fa mautu i sa moa. Wa tala fo inga fo nisi o tatu tangata inisi o le atunu ma ua so toto ai sa moa ma intia. O le vai o sone ina tau au ai e le fionga i le ao le malo, le fionga atu ima le li whano wa le toa sua lau vi le lua. Tusi tō whinga o le sui o le malo intia mo Samoa, le tama itai o Nita Bushhan. O nisi o fiso swani le malo uo foina mo le tu ya o onga, fa pere soifua malo loina e peona yeile porokalame lo awina atu ai nisi o ngase mai Samoa, e tonga fiti le atunu tele. Lo fiso swani fo intia le tomai o fiso ta inga i awala o interneti, fa pese fiso swani na maua le tatu malo i le teimbi o le faa mai misela, ma le faa mai ko vitis fulu ma le iwa. O le tamai tai komisina maa walungo intia mo Samoa, sa ngalue le ofisio mata upu tau loto i fale alea malo moni tau sanga, a o le tofia a vea masui alo na malo i lo tatu o tenu. Ta walungo leo le ngā luenga le nei vai aso, manuia tele ia le faa ingo le vai aso inisi o fuafuanga tatu whiro ai, seifua.